Assalamu alaikum, añára aijja zaidde Ummu Kulsum hoiyóre uggwá boinor video viral óiye, zibá hoil añár thángor mazé kensar óiye, sikitsar obab, to bout zone hoilde ibáre modot gorer, aijja añára practical or górot zaiyum, asóle ibár condition ki? Mobile nang ki nam? Borma hon fara? Fanzil. Fanzil hoó de yián hoçé? Halagar Fanzil hoó de zaga yián. Onor zamair nam? Zokoriya. Bala hoçé. Añára ziyán fúinni yián hoiyé de onora naki fuain sain hodine nizaiyóre dabai ocúd goijjé, yián ki sóiyi né, tiya foicá diye buli hoó de yián? Añára honikiya 5 tiya ekkán dile, haram óibo de. No, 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 añára honikiya tiya no de. In hontú bengkir sonduk arailám? MSF ottún? Toi? Acha, acha. Tóile intu sorkari baf óiye, intu baf óiye. Honikka personal tiya di no gore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Yunus Arman. Aijja 17 tarík September 2024 sal. Aijja añára aiccí Kutupalong Camp 4, C2 block hoó de ibár mazé añárar boinor hañsé, ze boinore añára hoiddin age social media mazé dekí. Dekánor for bout manúice sinta goijjé de boine beci modot faiye, boinore sikitsa goijjé. Toi boinor hañsé añí gura 1 gonta ór zibonor golfo fúinni. Asóle e ziníccán añárattú nizottú córom lagibar hotá. Hone modot goille, hone sikitsa goille. E boin ehóno foijjonto hosto far, ehóno foijjonto ibár bic yián no home. E fuar matát mazé ekebare foson dóri giyé ze fura tura uçiyóre. In hono dóronor sikitsa ziín goijjé, in ekkán eçé private hospital camp or mazé ekkán NGO clinic asé, eçé zaiyóre just bandage san gorí diyé de. To onora ki honikka tiya foicá di medical modot goijjé niki? No, no, no. No gore. Haram óibo de. To onora ór hotá fúinno? Hái táhile to, dóri táhile to, haram óibo de. Honikka tiya foicá no de, honikka medical ot nizaiyóre gari bára do no de. No de, de. To onora fúinnon asóle kúbi hostor hotá, añára cúdu social media mazé video viral gorí fari, kintu practically kiyó ground or mazé erokkom manúicore modot goittó honikka no sai. Toi añára sai, añí ziyán request goijjum yián, endikka boinor moton camp or mazé aró bout zon hosto far. Añára video in social media mazé viral no goríyore, ground or mazé aiyóre ze zottoran fare ettoran uggwá manúicor solution bair gorí. Solution ki? Solution óiye de ekzone 2000, 3000 tiya diyóre yián solution no. Uggwá together óiyore tiya wá zog goríyore maiyafuare private hospital or mazé nizaiyóre sikitsa goríyore ó ze fuabar cúk cánti camp ot táki fare fán. Ebabe ekkán solution bair gora foribo. Medication yián zog goi maiyafuar tákibar ekkán shelter lagibo. Shelter lagile maiyafuar tákibar háibar bebosta gora foribo. Onora zano sorkare zehetu ehón new arrivals Rohingyare solution bair gorí no de, listed no gorer, yiánolla buli honikka NGO modot no gorer. Etolla buli ehón camp or crisis yiánolla buli honikkare honikka modot goittó no sar, kiyólla buli manúic beggín obabot asé de tolla. Baire zara asé, zara ei camp or bútore tiya foicá ola asó, onora cesta goriban dháke en dóronor rugi ókkol loiyóre hono dóronor giya no gorí, cómoi nosto no gorí, ze zottoran fare ettoran ocúdka manúic óile ibáre sikitsar bebosta gorí do, háito no fare dóre nizor ek bela mazé góre nize dawot diyóre hábo. Yiánottu sóbor hásé ar kiccú nai. Añí asóle hotá añár báca loi hoit no fari, kintu hotá hoito saile bout hotá aijja hoibar proyozon accíl, añáttu tobe no hoir. Acting ziníc bondo gorí, ze zottoran fare ettoran support goró, pitibir ze hono zagat táko, ennot goró. Manúicor ei ze añára new arrival asé, bibinno crisis loi bibinno manúic ókkol asé, bibinno somossa asé, onora ze zottoran fare ettoran modot goró. Assalamu alaikum. In añí, in honikka diye de no, añí personally onore etiya gin help diya gorí de. Incállah añí onor sikitsa beggín añí goijjum, thík asé na? In nasta hoibo de, rakí de.